plante, alors dis-moi ce que c'est. Es pastillo, cerdón es pastillo. Est-ce qu'elle pousse spontanément ici ou est-ce que tu as dû la planter, la semer? Ikatu plantera-pe, o sea péicha rei jareko oĩnte péva oprende ha'e ñañotỹ oimehápe ha oiko. Et donc, dis-moi quel est l'usage thérapeutique alors de cette plante? Tu t'en sers pour faire quoi? Hu'u umívape sapy'ánte iporã ha'e oreko peteĩ menta hyakuã asy ateku-rekua pe catarro rupi che omohu'ũ, flema omohu'ũva ñandéve. Pe ore roipuru si ha oreko peteĩ hyakuã asy. Ah oui. C'est une plante aromatique, ça sent le citron. Donc ça sert pour les catarrhes, pour les bronchites. Pe ñande jarrespira ha teko ojoko ñande upévape ja'úvamo ha teko oavria ñandéve péicha. Umícha ore roipuru. Alors comment fait-on? On met un peu dans l'eau ou bien on casse? Amoĩ pávape rombopupu ha upépe ha'e hykuere ja'u. Quel genre de problème? Péango mitã isevo'i oakura chupe isevo'ietereívape ore ro'uka la péichape alguno kosẽpe mbara umícha uña mba'e bicho oimímo ndokarusevéi ha ã ja'uka chupekuéra tres hoguemínte ore ro'uka porque ifuerteterei. Ore upéicha oñakotũva la romedi la upévape cantidad la pohã ro'uka chupe. Ore solamente sevo'i entre ome'ẽ akãnundu ha mba'eve sevo'ígui mismo ha ore péva ro'uka chupe. Porque mentami romoĩ hendive ha upéva ro'uka chupe, sevo'ípe g̃uarã ore. Est-ce qu'on peut utiliser toute la plante ou seulement les racines, les feuilles ou bien les sommités fleuries? Qu'est-ce qu'on utilise? Ko'ãngo isemilla hápe. Semilla ha'e heñói jey ápe ha pe ñotỹ la iplantami ha isemilla ha'e oñepyrũma obrota heta. Ha'e oñengria ha'e ápe la semilla. Opái ha'e. Oho. Kóa ha'e. Kóa katu ore boldo ro'e chupe. Boldo. Ja iro. Ja ñande py'a hasy ipuntáramo hína upéva ore ojoso porã ha iro hína péva. Donc pour les maux d'estomac, la digestion. Ñande py'a umíva noĩ porã ñamo hína péva. Mais ça sent presque comme la menthe. C'est aussi très aromatique. Hyakuã mbarete hína. Ha'ete orekuati hyakuã iro voi ha'e. Péicha hetũmína ha pe ore la ore mitã ipy'a hasy, ipunta hína ndekaruséi hína péape oka chupe omejora chupe. Qui peut devenir très grand. Yvatépa péicha ha'e hakã oja yvýre oprende jey ha mba'e hakãngue péicha ha'e oja ha oja yvýre ha hapo jey ha'e ojagarra péicha. Ha'éngo ore rombojy péicha ro'uka la mitã la sapy'ánte ipy'a noĩ porã imbohasy chupe tembi'u ñanduguapy ichupe ha ombopy'a jey chupe umícha ambopupu kóa salvia ndive ha mba'e ipy'a ro'ysã ro'e ore ha rojapo ro'uka chupe. Omborregorta porã chupe ipy'a ro'ysã ipy'a tyaíva hína upévape g̃uarã ore pe ára roprepara. Donc là aussi, c'est la feuille qui est utilisée, ou tout, ou les racines. Péicha, péicha rombopupu. Ha pe naranja pire, naranja pire ore, ja ore rohupi pe naranja pire umíva. Ha sapy'ánte rohapy péicha ha hendy ha upéva rehe roitykua. Ha upéva oreko gái mbarete ha hyakuã asy. Ha upéva reuka la mitã la ipy'a noĩporãi hína. Ore péicha rojapo chupekuéra. Ha upépe ha'e ja oalivianáma chupe la ipy'a noĩporãi hína. Ha ore ja okontrola chupe la hete upéi la ikatuvéta ndoguepu'akáita rogueraha la centro de salud háre ahí la oñantende hese la rogueru hag̃ua chupe ha'e pohã chupe la oipytyvõ la ore pohã ñanãme ae. Upéicha ore la oipuru. Péa hoja de tilo. Ángo ore sapy'ánte péicha alguna vez ha'ete ku ñande py'a kane'õ, ñande korasõ kane'õ, ha'ete ku ñande mba'éicha la ñande py'a perere sapy'ánte. Nomba'apo porãi ha péicha ángo ejoso. Ore ojosónte péicha roterere hese oka'ai. Ore péicha la oipuru hese sapy'ánte. Rosa. Est-ce que tu utilises Rosa, oui? Rosa. Pour la peau. Les pétales, pour la peau. Non? Ah ben voilà. Il faudra essayer. Bah, on peut simplement soi-même faire l'eau de rose en faisant bouillir les pétales dans de l'eau, on laisse refroidir et puis on met dans une petite bouteille, on fait des compresses. Mais on peut aussi recueillir sur un extrait alcoolique. Donc on obtient comme ça de l'huile essentielle de rose qui a un effet beaucoup plus puissant que la simple décoction. Ah, la noñeme'ẽi la valor ñande la mba'épa ovaléta ñande ave nome'ẽi importancia ãme ha upéva la péicha la la como adorno rei jaguereko ñande.